Rheoli eich teimladau tra'n aros am eich apwyntiad brys. Felly rydych chi wedi cael eich atgyfeirio am apwyntiad brys. Mae'n gyffredin i deimlo llawer o emosiynau gwahanol pan fyddwch chi'n aros am apwyntiad brys, fel pryder, rhwystredigaeth, dicder a hwyliau isel. Efallai y byddwch chi'n teimlo'n iawn un funud, a'r funud nesaf yn cael eich llethu gan eich teimladau. Efallai y byddwch yn sylwi bod eich teimladau'n newid dros amser, o'r adeg pan fyddwch yn gweld eich meddyg teulu am y tro cyntaf, hyd aros am eich apwyntiad a gweld eich tîm arbenigol. Gall fod yn ddefnyddiol atgoffa chi'n o'r pethau rydych yn ei gwneud fel arfer i reoli'ch teimladau. Efallai y bydd yn ddefnyddiol i chi siarad â theulu neu ffrindiau, neu ffonio llinell gymorth. Efallai y bydd yn ddefnyddiol i chi geisio tynnu eich sylw oddi ar eich teimladau drwy wneud pethau yr ydych fel arfer yn ei mwynhau. Gall bod yn actif yn gorfforol fod yn ddefnyddiol iawn. Os ydych chi'n teimlo'n bryderus iawn am eich iechyd, yna gall gwneud rhywbeth cadarnhaol i ofalu am eich corff fod yn fuddiol wrth aros am eich apwyntiad. Gwyliwch ein fideos eraill am fwy o syniadau ar sut i ofalu am eich hun yn ystod y cyfnod hwn. Weithiau, gall ein teimladau fod yn llethol ac yn anodd ei rheoli gyda'n ffyrdd arferol o ymdopi. Pan fydd hyn yn digwydd, gallech geisio defnyddio rhai sgiliau newydd. Gadewch i ni edrych ar bryder ac anadlu. Pan fydd ein meddwl yn bryderus, neu hyd yn oed yn grac am rhywbeth, mae ein corff yn ceisio ein helpu trwy ein paratoi ni i wynebu'r her. Mae'n gwneud hyn gan ddefnyddio'r system nerfol sympathetig, sy'n gyfrifol am y symptomau corfforol rydyn ni'n ei profi, fel y calon yn curo'n gyflym, anadlu'n ddwfn ac yn gyflym, ac yn mynd yn boeth ac yn chwyslyd. Mae hyn mwyn ein cadw'n ddiogel, ond gall fod yn ddi-fydd os nad ydym mewn perygl. Gall anadlu'n araf ac yn ddwfn i mewn trwy'r trwyn ac allan trwy'r geg helpu i dawelu'r system nerfol sympathetig ar ymateb i ymladd, ffoi neu rhewi hwnnw a gadael i'n meddyliau wybod ein bod ni'n ddiogel. Ymarfer anadlu syml i roi cynnig arno yw anadlu petreial. Dychmygwch bocs petreial, neu gallwch ddefnyddio ffenestr, drws, bwrdd, neu unrhyw beth y gallwch ei weld sy'n siap petreial. Dychmygwch olrhain llinell o amgylch y petreial. Wrth i chi fynd ar hyd ochr fer y petreial, anadlwch i mewn. Ac wrth i chi fynd ar hyd ochr hir y petreial, anadlwch allan. Parhewch â hyn nes i chi deimlo'ch meddyliau'n dechrau tawelu. Mae'n syniad da ymarfer hyn pan nad ydych chi'n teimlo'n bryderus. Fel hyn, bydd yn haws ei ddefnyddio os ydych chi'n teimlo dan straen neu wedi eich gorlethu. Sylfaen. Ffordd arall o helpu i reoli teimladau llethol yw defnyddio technegau sylfaen. Mae'r techneg sylfaen yn golygu atgoffa'ch meddwl eich bod mewn lle diogel trwy sylwi ar bethau o'ch cwmpas. Un ffordd o wneud hyn yw rhoi cynnig ar y dechneg 5-4-3-2-1. Edrychwch o'ch cwmpas. Sylwch ar 5 peth y gallwch chi ei gweld. Gwrandewch ar 4 peth y gallwch chi ei clywed. Canolbwyntiwch ar 3 pheth y gallwch chi deimlo. Sylwch ar 2 beth y gallwch chi ei harogli. A chanolbwyntiwch ar 1 peth y gallwch chi ei flasu.
Yn yr un modd ar ymarfer anadlu, gall fod yn ddefnyddiol ymarfer hyn pan nad ydych chi'n teimlo wedi'ch llethu. Wrth i ddyddiad eich apwyntiad agosau, efallai y byddwch yn sylwi bod eich meddwl yn mynd yn brysurach a'ch bod yn teimlo mwy o deimladau. Gall fod yn ddefnyddiol paratoi ar gyfer eich apwyntiad. Gallwch wylio ein fideo eich atgyfeiriad brys amheuaeth o ganser, fel eich bod yn gwybod beth yw ddisgwyl. Ysgrifennwch unrhyw gwestiynau y dymunwch ofyn yn ystod yr apwyntiad o flaen llaw. Mae'n rhwydd anghofio pethau pan fyddwch chi'n teimlo'n bryderus. Meddyliwch am bwy yr hoffech fynd gyda chi i'r apwyntiad fel cymorth. Gallant ysgrifennu nodiadau i'ch helpu i gofio'r hyn a ddywedwyd yn ystod yr apwyntiad. Gall rhoi gwybod i'ch cyflogwr beth sy'n digwydd fod o gymorth, yn enwedig os bydd angen i chi golli gwaith ar gyfer y pwyntiad byr rhybydd. Efallai y byddwch chi'n cael eich llethu gan eich teimladau, fel eich bod chi'n cael eich temtio i beidio am mynychu'r apwyntiad. Siaradwch a'ch meddyg teulu, a rhowch wybod iddynt am eich pryderon. Byddan nhw'n gallu helpu. Cofiwch ei bod yn gyffredin i deimlo llawer o wahanol emosiynau yn ystod y cyfnod hwn. Mae Dolenni i ffynonellau cymorth eraill ynghlwm wrth y fideo yma. Diolch am wylio. Am wybodaeth bellach ar baratoi at eich apwyntiad, gwylwch ein fideos eraill. Hoffwch y fideo hon os gwelwch yn dda, os oedd hi'n ddefnyddiol i chi.